Na·a 40,000 ba 50,000-ni laptop-ko brena tangachongjaoba na·a jajrengnabe, 40,000 ba 50,000-ni laptop-ko 7,000-oni 15,000-ona kingking man·enga. Na·a 500 advance pe·soana kennabe, ian ka·dongna man·gipa company-sa ong·a. Laptop-ko brena gita, on·gipa number-ona WhatsApp ba call ka·bo. Na·simangni namnikgipa bike aro scooty-ni showroom-ko Tura Dakopgreo gital kuliaha. Frank Yamaha showroom-oniko brebo aro miksonganiko chu·sokate kusiniko man·gen. Tangka chu·onge dongjaoba na·a down payment dake ra·na man·aigen. Booking-na WhatsApp ba call ka·bo. Picnic cha·gipa manderang aro sakgni gipin manderang Assam a·doko mongma doka man·enba siangtaia. Shillong songjinma an·sengani salo saksa me·a bi·sako me·chik saksa mande jinmani mikkango dokenba saknata. Nikman marakko social media-o jik sel·a ine agangipa call record namen giproroanirangko nikna man·a. Re·baenggipa assembly poll-na Bharatiya Janata Party manifesto-ko namdapatna gita manderangko grongenga. Rimchaksoa na·simang sakantikon da·alsalni gnigipa koborrangna, koborrangko na·simang salantian ia A·chik Koboraniko knasona gita man·enga. Koborrangko jindajol knaengskana. Assam a·dokni dingtang dingtang bakrango mongma aro mande baksa nanggrikanirangko nikna man·engon, salsani skangsan Assam a·doko dingtang dingtang dakgipa obostarangko nikna man·taiaha. Jeon picnic cha·na re·anggipa aro sakgni gipin manderangkoba Assam a·doko mongma doke siajok inenba koborna aganangaha. Robibal salni bako mangmangsan mongma sakgittam manderangko Assam a·doko doke siataiaha. Jeon saksade picnic cha·na re·anggipa mandesa ong·achim aro sakgni gipinrangde dingtang dingtang dakgipa obostao sina gita nangaha. Mongma aro mande baksa nanggrikani obostarangko Assam a·doko ia bilsini gisepo namen tangdobatanirangko nikna man·enga. Skanggipa obostara Upper Assam Charaideo district-o ong·aha, je biapan Sonari area-o ga·aka. Ia biaprangona mongma jinmarang cha·anirangko am·na inenba songrebaha. Ia somoiosa sakgni manderangba sakgni songni manderang iano mongma dokako man·enba sina nangaha. Ia mongma doka man·e sianggipa sakgni manderangara Bikas Tanti aro Gobin Tanti manggipa ong·achim. Iamang sakgnira apsan mahari ong·a inenba koborna u·iataha. Bang·bata nokrangkon ia biapo ba Sonari area-o nosto ka·e galanirangko nikna man·jok inenba koborna aganangaha. Manderangni roram nokrangona re·angenba cha·ani ringanirangkoba mi ge·giparangko mi ratani somoirango nosto ka·na gita jotton ka·enga. Ia nikgipa obosta ong·aniko nikani ja·mano Assam Nagaon district-o Amsoi Siba Kunda biapo obosta ong·taiaha. Jeon picnic cha·na re·anggipa manderangoni saksa mandeko mongma dokenba siataha. Manderangni picnic cha·ram biaprangona re·angenba ia nike mongmarangni nosto ka·anirangkoba manderangni jangirangko gimataniko niksona gita man·engon, manderangko mikrakchina gita didianirangko on·engaha. Assam a·dokni bang·bata je bakrangoba ia nikgipa obostarangko knasona man·enga. Maina ramarangoba ia nikgipa obostarang ong·anirangko da·ororo nikbatna gita man·engaha. Assam a·dokni Forest Department-rang ia nikgipa obostarangko nikna man·batenganigimin manderangko simsake dongchina gita mikratanirangko on·engaha. Assam a·doko mongma aro mande baksa nanggrikanio mongmarangni mande so·otanirangko isapani bilsi 10-ni gisepo sak 800-na batangjok Assam a·doko inenba koborna u·iataha. Bang·bata biaprangon mongmarangba sianirangko knasona gita man·soenga. Western Assam Goalpara district-rango mongsongbate mongma aro mande baksa nanggrikanirangko nikna man·ani bilongbatenga inenba aganangaha. Ia nikman sekchokengipako manderang bebe ra·jok aro. Ai, bebe ra·ja, chinga namchiktonggimin maiki ma·sijajok. Cha namchiktanga bebenia bia dangi buningni jikkujani. Da·o Teku bajalni. Cha Teku bajalni bajokba. Jonggong rim·ia kuchani. Da·o banoha bisonga. Turasan. Tura onna. Oe. Mia, me·chik baitan mana. Jonggong dokgrimi rai dokpai mera ko. Ha? Jonggong dokjok. Mia, me·chik sakoba dokjok. bi·sakon dokaba. Nikmanko·a. Ako dokjawa, ia mande changko doke ra·aleba. Nikman Marakko jik sel·a ine social media aro gipin group-rango gipanggipara tol·gipasa ine Nikman Marak mijalsani bakko aware ka·dongaha. Koborna talatani gitade, salgittam ba salgnirangna skang mangmangsan saksa GHADC-ni Deputy CEM Nikman Ch Marakko saksa mandeni jikgipako sel·ana man·aha inenba koborna jangmangmatachim. Aro ia koborna namen social media-o namen tarakenggipanirangko nikna man·engaha. Ia nike social media-o katta gipatanirangko nikani ja·mano, Nikman Marak ia kattarangko gipatgipa ba jangatgipa mande sakgnini kosako ja·kurangko re·na gita a·bachengaha. Ia sakgni manderangni kosako anga South Garo Hills Ajani Chokpot Police Station-o FIR ka·jok inenba Nikman Marak aganangaha. Angko skatang dake angni politics-ona namgni kamrangko ka·na re·baani somoio angko ja·guatna kam ka·anisan ong·aia. Ian namgija kamrangko angni kosako tol·e gipatna jotton ka·gipasan ong·aia inenba Nikman Marak aganangaha. Anga da·o ia manderangko FIR ka·aha, Chongmotan Manu R Marak aro Atseng Ch Sangma, jean Nomilin Sangmani segipaba ong·achim. Ia manderang angko social media-o Silmera M Sangmako sel·enga inenba social media-o jangatjok inenba Nikman Marak aganangaha. Anga ia manderangni kosako ja·kurangko re·china gita FIR ka·dojok inenba koborna u·iataha. Social media-rango skatang dake wate jangatgipa mandeni kosako da·o sing·sanianirangko dakaha, je mandeni bimingkon Manu Marak mingachim. Ia mandean call record ka·enba manderangna jangmangmatgipa ong·a inenba aganangaha. Ia nike ong·ani ja·mano Manu R Marak an·tangan kema bi·na gita re·baaha. Badia songoni jong? Waidagri. Waidagrini. Acha, indide nang·kora mai biming? Manuel R Marak. Manuel R Marak. Na·a maina Silmera M Sangma, rongrikimni Nikman Ch Marakko na·ara phone-o maini gimin na·ara viral ka·skana nanga? NPP-ni worker dal·gipa Akching Ch Sangmani didiachi. Didiachi na·a viral ka·jok. Viral ka·jok. Acha, biko viral ka·ani, Akchingara achandide nang·ni maiba nangama? Gumitang. Gumitang. Acha. Nang·ko bia skiama? Oi, bia skiawe. Indide ia skianira nang·ni gumitangara maini gimin ia manderangko nikkugijako viral ka·e roast ka·jok? Bini future-ko nosto ka·na. Bini future-ko nosto ka·na bia viral ka·jok. Acha, phone-o golpogipara na·anma? Angan. Saming golpoa? Akching Sangma. Akching Sangma. Na·a golpode Silmerako dokaha ine agana. Na·a dokbebeama? Ja, tol·asa. Tol·asa. Ukoba bian skiama nang·na? Bian skia. Skia. Da·o na·a iani gisepo rongrikimni MDC Nikman Ch Marak, Silmera M Sangma ura na·a viral ka·ani gimin maiko dakna na·ara ianona re·baa? Kemako bi·na. Na·a badine kema bi·gen bisong? An·tangni sakgijaniko, an·tangni ong·gijani, an·tangniko kema bi·neba. An·tangni gualaniko. An·tangni gualaniko kema bi·na re·baa. Acha, na·a mikkangchi ian dakgipa kamrangko ka·taijawahama? Ka·taijawaha. Aro phone-o golpoengon na·ara angko indike galongen ine na·a nang·ni gumini kamko na·a chanchisojama? Chanchisojaha. Acha, unigimin na·ade phone-oba golpoaha. Golpoaha. Guwahati Bapnani Narayana Super Speciality Hospital na·simangni sabisiko sana namgipa hospital ong·a. Je hospitalon bang·a sako sanenga. Ia hospitalo sana tangka dongjaoba, na·a jajrengnabe MHIS card aro Ayushman card-chi sana man·enga. Garo Hills-ni bang·a bakrangon ia Jisuni atchiani salko name dake manina cholrangko man·aha. Bang·a manderanga noktangtango aro rona re·bagipa biap dingtang dingtang bakrango nitoatna decorate ka·anirangko nikna gitaba man·engaha. Ia nikengon Shillong songjinmaba Christmasko chu·gimik kusi ong·e katchae manina cholrangko man·aha. A·dok gimikni dingtang dingtang biaprango ba dingtangmancha olakkiram biaprango ia manianirangko maniaha. Police Bazar-o bijolirangchi aro gipin nitoatanirangchi tarina gita man·aha, jeon manderang kusi ong·anirangko paragataha. Ian dake tomtome Jisuni atchiani salko manisoengon, Police Bazar ajolo ge·gni videorangni jangbingmanirangkoba gipanirangko niksona man·enga. Jeon dolsara pante bi·sarang ajolo kajia gomal ba chrik abokanirangko nikna man·engaha. Aro ge·gipin videora me·chik saksa candlelight-o me·a bi·sa saksako tingaming ga·tingaming dake doka satanirangko nikna man·aha. Ia nikgipa obostarangko nikna man·ani ja·man ia obostani bidingo ja·kurangko re·gen inenba police officer-rang paragataha. Minggipin kobor, a·doko re·baenggipa 2023 assembly poll-na Meghalaya a·dokni BJP uamangni manifesto-ko namrapatna gita ja·kurangko re·enga. Iani gimin uamangni dakna miksonganirangko a·doko donggipa jinma manderangna parakatanirangko dakna gita a·bachengaha. BJP-ni dilgipa gitcham David Kharsati Sombar salni bako Nongrim Hill-ni Rangbah Nong Bentley N Neri-ko grongaha aro manifesto-ko namdapatna gita uamangni namnikpanirangko ku·patianirangko ra·angaha. Da·alsalni gnigipa koborrangko knatimsa sakani pilakko mitela. Adita somoina skangsan na·simangna skanggipa koborrangko ia channel-o parakatmanaha. Nangnigichim na·simang skanggipa koborrangko ia channel-onikon knae ra·angna man·aigen. Pilakko mitela.